Satolah nampak melari mogadang sanang hati bukan kapalang raso batama kapandang ayam raso bertambah mulanya kabatinan itu kata bujang tadi naninyo berjalan di kabatinan itulah kato sabananya tapi samantang kok ba itu nan bujang bajalan yu na harimau nya turi yu inyo baniat malah dari hati sajak di rumah sampai karantau basobok lawan di jalan setapak dan indak kalari salangka dan indak kababali sudahnya niatkan jo hatinya nan awak bajalan kini sabalun dapik nan dicari sabalun basuh nan kanda hati sabalun pue memakai di duyako itulah kato mula badaninya nambalun takana balik pulang sabab tabayang di badannya tasabui bana diurang kini ko indah nagari dan tinggalkan ko indah kampung mula tinggal ko tato sajo di nagari dicalik kawan samo gadang dipandang di galang garami tulak batundo bulu ayam siri menjadi saruk balai kalau dicalik di narami nambagak tantu manang yu urang gadang tatap kamalendo kok bagak jale membanggan ba itu ada di narami jadi mangko sampai coiko ditinggal kampung jo halaman ditinggal nagari mela sabananya itulah katonyo katokem tumpak kapado badaninyo mandanga mela bisikkan di talingo itu tak masuk niat dari hati ajaklah tampak rimau gadang nyecalik bana jale-jale nyo paca-paca langkah tigo nyo elo suri bak tanam nyo jambu bantu kabasiang nyo kaja rimau masuk itu ba itu namu saleronya itu namu melati nan di dalam tak namu di luar saja luar jo dalam nyo namu karenyo bukan kapalang ndak kare sembarangan saja karena bisa melatan takik ba itu katonyo kini ko itu malah nanyo calik latibo dake harimau sadang maampai sajadinyo bantu harimau kamalompe bantunya bantu kamambunuh ma'alun mula harimau gadang harimau campur tu namanya ndak tanggung potongannya indak tabado si sundunya malapik bantu katana bantu malompik kamancakau itu melampai harimau ba itu bana kece inyo mencali inyo si bujang ma'alun bujang yo harimau mano la katonyo si bujang kabake harimau nagadang tu dangakan bana maladi nyek
sabananyo ko iyolah aja badan ambo silakan inyek kamanangko bunuhlah badan diri ambo ambo sadio malah inyek bunuhlah dininyek malah kini rela lah mati badan ambo nanindak kabaniat pulang ba itu kato bujang tadi sinan mayawe malari mo gadang bakato jo basoinyo kini coiko malah diang bujang tumpak kapado badanang nanambo tasuru nang kamari manamui malah bujang di jalan mencali bujang bajalan sajo seorang diri jauh dan indak tentu tujuan dak tentu arah tujuan mukaswi balun jalebana tapi nambujang dalam pandape kami nanindak bania jae nanindak bamina salam mukaswi saja dari rumah memang yo rancak bana kini dalam pandape kami saja tapi samantang melakok ba itu antayo tu antainda anta tatako anta baa bakato sinan si bujang kola pilagam kababelo katukorana dalam padi kece ninyek sabana elo tatako bana di hati coy tu bana malah kece inyo malanga kato coy tu sanang hati malah harimau baru bakato sinan bujang tadi yo nyinyi harimau gadang mukaswi kambo sabuikan ambo datang kamari kini yo manamui yo nini bana saja salangkah dari janjang menuju harimau gadang lah ampe hari ampe malam badan bajalan sampai kini lah kini kita kabatamu lakini yo awak baru kabatamu itu bana kecek si bujang mukaswi katampe nini minta panape ciek jodoh nanco itu katonyo kini danga di bujang nak sabananyo pandape kanini kang tuntui alemu ndak ado di barian tumanyo ado kapandayan dicubo mola kabasile dicubo basila mapinggang so itu bana malanya kini lo agi malayo sile waktu itu lanyo ambil bana sabana nyonyo tanyo tangkoknyo kini bara banyak tangkok diminta so itu katuanyo lain bakato di sinan malainya harimau kok tangkok bana nang tanyo di kami ndak banyak bana tangkok sebuah pembunuhan ba itu kece harimau samonyo pacalang katigo samonyo elo bak batanam samonyo jambo coba siang nyo cubokan tangko harimau ba itu katonyo kini mengadap bak kaki balakang manangkok tangan di mungko tangkok tibo cakiknya datang ba itu bana di harimau lagadang di dicalik malah si bujang kini mengambil keputusan tangkok diambil tangkok si harimau dicalik
bujang juari mau sarupo balawan samoinya. Sarupo balawan mula samuinyo, sarupo langka dipandangi, saroman tangkuk dicaliknya di itu lainnya maso itu, tapi samantang kok ba itu naninyo si bujang tadi. Indah jo puwe hati kini, baulang-ulang mola kabaraja. Dek yakin sawana yakin, yo yakin mangkonyo pandai, yo niat mangkonyo tapi, niat tapi mangkonyo boleh. Sudah diambil malah keputusan, diambil keputusan tangkok ba itu bana malah kini ya bilang kandak malangka lai tangkok tibo sembajo kaki coy itu katonyo kini tumpak kapado malah badannya. Kalau harimau kadilie nyo tangko jo tangan mungko nyo lapi jo iku di belakang gigi nyo tibo dake itu ba itu hebat tangko rimau dek kita bacubo pulo. Tangko tibo mola kakinya datang ba itu bana mola si buyung dek kaki alanya tibo sikunya makan maso itu ba itu tangkoknya cubokan tindak malesik saketek juo lasana ngatinya kini pinta boleh kandak balaku tando pintanya le boleh tiok dituntut lah dapat saja tiok diminta lah boleh juo. Sanang hati bukan kapalang di malo hati landak kasanang sanang hati si bujang tadi katupe duo le tinggal itu bana katonya kini duo katupe molalenya nanti ngaco itu bana keceinyo sedangkan si bujang tadi tumpak kapado badaninya kok dape andaknya katupe ko tibo di jalan penghabisan ndak ado le rimbo ditampu basobok jo manusia baru abi ndak anang kadi makan ba itu niat nanyo pasang niat nyolai ga mungkin dapet setolah sudah malahnya kini keputusan sudah nyo ambil laba maafan jo pak guru wala sanang dalam hati mengecek basoinya cek malah basoinyo ba itu bana malah kini sadang di badan malah dirinya kini si bujang sanang hatinya awak kabajalan sudah itu awak kabajalan malah sudah itu sadang di badan malainya si bujang bajalan kaki sama seorang kaki lah bangkak dek bajalan ba itu wana badannya ada lainnya dalam
perjalanan laba bulan raso di nagari iyo kenari 7 hari raso 7 bulan ba itu dalam perjalanan itu bana dalam perjalanan ma'alun sinan si bujang agak la dalam kini kamandaki basobo buki kanyodaki batamu duranya turunkan di mano hati sanang lai sejauh iko perjalanan sejauh iko mula perjalanan agak karajo mula dalam rimbo entong mencalik-calik juo entong memandang-mandang juo dilayukkan pandang nan jauh ditukikkan pandang nan hampir nasi elok gak ati bodi inyo ala sehari pulau dari itu lah jauh kampung nan tinggal kok rimbo lah banyaknya tampunya kok buki ala kanyo daki dalam bajalan dalam rimbo hari kabarasu patang juo badarang pane dalam rimbo coy itu bana kok dilihat tampak biruang dalam rimbo itu bana keceinyo satu tampak biruang gadang satu nyecalik biruang koiko gaan disabui urang biruang karajo dalam rimbo suntang manyuntang karajonya ndak ado dinyo kayu malah nang gadang ndak ado kayu nang kare kalau biruang kamanyuntang ndak ado nantaan dek biruang coy itu anak kecek bujang dalam panganai kini biambo cubo jo biruang kok malang langkah sekali kok malang rata tangan ambo kok nguju badan malangka tantu yang nguju rata tangan ambo tapi malang jong uje malah badakatan kok malang ambo malang mandekan duang malang lah bapak kan duang ambo tapi kok muje mande malape tentu sanang badan kok kini dape batenggang daa badan ambo coy itu bana kece inyo nyosasakan biruang gadang maalun biruang maso itu biruang memang bagak bana nyokaja sajo bujang tadi kanyo kajanyo mola bujang tadi naninyo mola si bujang kini mencalik biruang gadang naninyo indak lo ragu bana bagoco itu gadang kayu bisa tasuntang di biruang nanawa indak mola ragu bana ado ken kini di banggaan sadang lunado dulu di banggaan balunado pandape cie juo letak came awak balawan ba itu kecek si bujang polagi lah ado penungguan kok nyampang mola kamailaan awak lah baraja jo harimau kok kabasi kuat kadi cubo nan awak lah baguru jo gajah gadang ba itu bana keceinya kok elok rata tangan awak tak sembah beko biruang gadang dape tangannya dan pacien dalam weekend ke kayu gadang mungkin jo kayu oke mungkin jo batu kapiang ba itu kecek si bujang sumangan mola tibo sekali nyeturi juo mola biruang gadang satu tibo dake biruang bakato sinan si bujang onine biruang gadang ambo di dalam
nangko kini baru kita bertamu mencarilah sekian lama baru kini dapat basobok coy itu keceknya kini dangakan bana malah nandi ninyek kok berang ninyek kambo makanlah badan diri ambo suntanglah badan kini-kini nak sanang di dalam hati nak sunyi dalam kiro-kiro bakato di sinan mulainya biruang oh bujang na baru datang kalau itu nanang sabui nanambo datang kamari ndak lo kama bunuh buyong ndak lo kama nyuntang bujang ambo batanyo malah sabananyo apa tujuan nang kamari sagadang iko rimbo nang tampu setenggi iko buki nang daki sabanya iko lurah dalam sampai kamari yang bajalan bakato di sinan bujang tadi dangakan bana malah dinyek biruang kalau na badan diri ambo ndak ado jauh jo ampinyo asa namparalu ambo jalan asa namparalu kan ambo turui kini lah batamu joni niek bantu iko terima kasih ambo ka Tuhan dapat batamu badan kita coy itu katonyo bujang Kasui datang dari rumah iyo mencari ninyek biruang tolonglah agi ambo kini kole ado penungguan ini atau alemu gak sakete nang kambo bau kamano pai itulah kato melasi bujang inyo menjawe melacaro inyo onak kanduang bujang nan datang ko itu nak kandak buyang lai kadang ape oh dini lah kanduang onak biruang gadang lasana hati bujang kini tandonyo sanang malah hati si bujang lasanang hati menerimo kadape padape suntang manyuntang di katokan lasanang di dalam hati sunyi di dalam kiro-kiro rupanya malah biruang tadi lasamo malainyo tagak di sinan baru bakato basoinyo bakato malainyo baduo pikir di sinan mulainyo si bujang tadi basobo awak jo harimau coy tuju jawab inyo antayo le sabananyo kok gajah ba itu pulo anta jinyo anta setan anta
Ubili gaana mangasa antayo le gajah sabananyo tibu harimau coiko juo sudah mahampai bantu kamambae sudah mampai kamanyembang bantu kamambun tibo biruang coitu juo dak tanggung kancang kabalari nyokaja badan kamapai tasasa tadi bantu awak bantunya kamanyuntang bana tapi lah tibo mola bantu iko awak kaban bake inyo daripada duit semacam iko rancak lah bunuh le badan ambo tumade inyo ba itu pulo daripada awak keceknya kanyo bunuh biar na lain kanyo bunuh banyak le lawan kanyo cari kayu le banyak kadikupak ba itu keceknya kini daripada awak kanyo suntangnya biarlah kayu di balanyo ba itu keceknya kini antayo le sabananyo antau bili na mangasa co itu kecek hati bujang alanyo ajakan mola caro-caronyo biarpun alemu kadiambil tentu caronyo ado juo biar alemu kanyo tuntui tentu caronyo ado juo tentunya calik jawa katu tentunya bandiang jawa katu ba itu bana katonyo kini dicalik caro molanyo kini pengalaman lah kanyo ambil iyo kapandaian kanyo tarimu alimu kadituntui-nya alanyo tuntui mola sajadinya kolenyo samo dalam hati kok lai sabana sungguh na alemu tetap bisa dapet alemu tetap bisa turun so itu bana malanyo kini dan etong sama so itu ala seharilah antaronyo iyo santiangnya sekali itu di sini baru inyo gak lama sambil bertanyo lah tanyo juga nan ditanyo bana di sini jauh juga negari kini jauh kok kampung lah dari siku bara jaraknya lari murayu itu bana kato si bujang sabab di dalam mola panganannya kok basobok bana kini jo lawan dicalik sama so di kampung dulu kok gadang orang kanak malindi kok bagak kanak malondo indak karagu-ragu lai indak kacame do madapi gadang lah gajale dan dak takwi gadang lah rimau dan dak came gadang lah kini nandi hadapi iyo biruang paling baga kok lai samo jo kabanaran kok lai samo mala samo manjago kolenyo samo diketahui kenio nan satu nama mimpin kolen dak salah perjalanan lai selamat bantunya badan awak co itu keceknya bujang tadi nanari waktu itu de hari semalam itu bakato biruang maso itu bari suap buyang kan lagi boleh pai lah dapik barangkit dari siko pandapik lambo turunkan kapandaian lambo ajakan laye jo batin lang tarimo co itu katonya kini mandanga kato mala bantu itu lah sanang hatinya kini tarimo kasih banyak-banyak saja di dunia sampai akhirat dari kini sampai barisuk jaso jo akan balik jaso jo apa mula kadi balik itulah katonya katokan ala kasanang malah guru nanambo kabarangke besok siang
Ambo kapai malanyo kini itulah kato sabananyo ko ado kato nanta dorong ko ado mului nanta lompe rilakan jari paya guru boleh muka ngabue ode badan la ambo surantie tumbuhnya padi tapi jalan disabi anak kampung Cina. Rila la guru baragi boleh nak bisa menggunakan pancari lawan nanggadang loma gadang kampungnya Melayu padang bulu yo tando gadangnya banyak rumah nang gadang kalau lai guru kini muka buanan guru ndak namu hilang pandapi molana nambo tuntui lai jo batin botarimo rila la guru membarian elo diambo manarimo selamat landaknya guru tinggal kini selamat landa amala guru tinggal coy itu katonyo kini awak kapai malakini kok lai sampai nan dituju dapik landa anamu kasih nan niat di dalam hati coy itu bana katonyo kini sadang de inyo le bujang tadi kato sampai nyola kapai nambah salam kapado guru kan iyola kabar salam pulau talam pulau tarika katigo pulau malakarang dundun iyo jo salam ala guru tinggalan inyo ala bagasu turun di bukit nyonan tinggi turun kalura nyonan dalam ba itu badannya kini oh sadang dinasib Allahu alam sadangkan si bujang tadi tampak laki ni lurajo dataran duduk bamanuang hati batu dia Bamanuang melate batu di sini ninyo ka bamanuang indah lamo sesudah itu hari badaro patang juo patang bajawe dengan sanjo de hari sanjo itu malang dak dapet kaditulah mujur tak dapet kadirai katupe abi hari itu dia katupe abi melari tu katupe bau baranang kala lawa lantik matonyo nam badan la raso sanang nan dicari la dapet juo ba itu badannya kini sadang bajalan-jalan juo de untung teka diala ampiekan orang lay kasumbayang sadang mugari lakatibo ba itu bana malakini
Tadangalah orang kini sadang abang-abang di dalam rimbo rayo. Tapi kiesinan mula bujang tadi nanyo pikian maso itu di malo musaji adosiko. Surau siapolah dalam rimbo. Ada orang abang malakini. Abang dahulu mangko kamat. Takabir mangko sumbayang. Baca reyalah jomu aman. Mangko diali. Oh kasih sayang dia. Tadanga abangnya tuju tampe orang abang. Namu kasih di dalam hati boleh dapet sumbayangku. Kok dapet sumbayang awak di sinan menompang jurang nanabang tu sumbayang sajo 3 waktu magari sanjo rayo bana. Oh untung badan kini balung ketantu karena rantau jauh bana. Itu mana malah badan kini karena rantau jauh bana. Itulah kata badan seorang dalam bajalan jalan juo. Sadangnya abi abang tadi tadang kamat dari jauh. Oba itu malah badan inyo sudah kamat ko orang takabir tersasa inyo kabajalan adik balari pajalanan dia. Malah nanyo tuju tandola ampie nanyo jalang tampak laki ni urang malakini jale la pondok nan sabua mungkin disiko orang gaeko ndak tangguang molanyo rancak ladangnya indak tabado do rancak ladang nambah tabunya sakuliliang banyak isinya nandi dalam tabulai bajagong lai kacang lai sumangko ado. Dalam pangana melasi bujang tando nagari lana ampie coiko cukui ladang urangko tandonyo kampung lana ampie tandonyo pasana ladake. Kok jauh pasar dari siko, kok jauh kampung dari siko, ndak urang kabaladang makanan bantu iko, itulah anggapan bujang tadi dia. Itu bana malahnya kini sadang di badan malah dirinya rupanya orang gaib tu kini nempunya ladang narancak tu sadang sumbayang didapati talalai sinan bujang sakete sudah sumbayang larang gaib tu lah sudah assalamualaikum dicalik kerijo kanan laman doa lah gaib kini bajadi doa sama seorang. Doanya melarang gaib tu tadang adinya wadaya ya waduyung
sagadang saya palo timpurung manga di bawah bujang bamaan wang nae cuy tu bana malanya kini sadang de inyo mala bujang tadi tadangai bawan gae kini yo elok bantuannya orang paladang awak bamanuang dipandangnya oh iyo kanambo mangko batanam jaguang pado banyak buah kacang tanah mangko ambo gae duduk bamanuang bosangko gae balun sudah gae dalam rimbo tumbuhnya menapi jalan sumbayang jang dak perlu lama pokoknya dake kepada Tuhan kini sedang di badan dirinya mandanga kato dari gaik rampaladang lasana ngati sibu jang lasanang hati mandangannya entah poga sudah iko sanang bana basobo juga iko sanang batamu juga eko antale apo ga kata jadi sesudah iko coy itu kecek si bujang coy itu bana malah kecek inyo sadang kenggai mandangakan keniyo inyo tu mata mangecek joluna lambui ndak tahu bakato kare bujang dangakan mana balik bari melakini nyo bare tajamu mula ditampeknya kok buyang kini lah jale tapi namo siapa pulo agi tanyo gaek kok kini agi bana gaek barun yang mbak itu kecek gaek tu kini coiko dipak gaek ampun baribu kali ampun di bawah tapak kaki di hati selo kabasaran kato riang malah kato talompe kato takwi kato nak sampai nambana kato kambo sabui danga digaek sabana nyo kagaek dan meminta ampun kok namo datang dari kampung iyo tatako digaek tadi si bujang saja orang imbukan kini coiko lah digaek nakarila gaek maimbu baale namo nakaranca coy tu bana malakato inyo dangakan bana diang bujang korong jo kampung lai jale nagari diang lai tantu ba itu katonyo kini danga digaek
mala sabananyo korong jo kampung kaditanyo nagari nang gae tanyo karaye yang laboto kapulang bau lalabu layenyo ambo urang siko batinyo dagang dak tantu iyo ndak jale do gae korong jo kampung ndak abe bana menyabuikan ba itu katonyo kini sedangkan badan dirinya labara lamun nak buyong bajalan labara kini nagari nang tampu labara kampung nang tinggan ba itu katonyo lai o gae ampun ambo. Kalau nagari malah kaditanyo kok kampung nang kaditanyo cubolah pikir pak gae ndak tantu dole mo tinggal ndak tantu nagari nambo jalang ndak jale dusun nang tinggal tu mana nambo sampai sajo sampai kadake malah gae kini lesanang rasonyo hati ondena dangaken bana karano dicalik tubuang lagak lain bantuinyo tubuh lagak lain bantuinyo badan iyo dek jauh perjalanan kini gae maagi namo dinamoken si bujang jauh tibo malah dake lain korang sabuikan bujang jauh itulah namuang sabananyo orang imbau bujang jadi juo ba itu katonyo kini danga digae sabananyo ambo kagae minta ampun lah ambo gae kini saja diampu kaki gae sampai karambui malah gae kini. Oh dari kini sampai baris dari duit sampai lah mati jogai ambo indak kamalawan ba itu bana kecek bujang di kok jale melanyo gae kato sampai gae bakato kini cuy ko meladi yang buyang jogae la tingganan di siko sinan bakato la bujang tadi nalabana mo bujang jauh dangakan dina kandung kini namo mangkole ambo agi ambo bari namo bujang jauh dek lacoy ko malah bantu badan mangko banamu bujang jauh dek jauh bana apa jalanan iyo dek jauh malah perjalanan coy itu katonyo kini mandanga kato nambah itu lesanang hati bujang jauh mandanga kato dari gae namulah dapet sakutiko ala banamunyo bujang jauh mangko banamulah bujang jauh karano jauh perjalanan nan di sinanyo tinggal kini baru batanyo bujang tadi yo gae dangatanyo ambo danga digae malah tanyo ambo nan tanyo malah kapado gae tumpak kapado badan ambo tanyo badan kabake gae saranca iko ladang gae jaguang ado bakacang lai simangko ado di dalam macam-macam di dalamnya tabu narancak sakuliling
Kando nagari gae kini la ampie ba itu menurut pendapat ambo, tapi samantang kok ba itu iyo kok ampie gae nagari ko atau kok jauh perjalanan kini. Jauh jauh perjalanan bakato di sinan badaninyo kalau rantau nakang tanyo kalau nyepasa kang tanyo atau nagari buyong tinjau salita yang elita bajalan namun nagari tak batamu nasapane kaki malangka namun jo pasa tak basuh ba itu bana kecek gae sinan taman bujang jauh di bujang jauh kok iyo jauh juo nagari siko kok jauh kampung nangka dituju iyo lahiran nambo digae kenapa buah-buahan banyak ditanam sinan bakato gae tadi kapan jawe dagang nalalu palape awi dirarantau mangkonyo banyak silang adang de hari bertambah malam di sinan bakato bujang jauh kini cuy kola dipakai ambo datang kamari kini lakalamo tinggal di siko Leado harapan nambo balik pulang lai kabatamu jonarami gae kabatamu juo melajo nagari kato sampai melagai batanyo obuyang dangakan mana kole nyawa di kandung badan nagari kabatamu juo jo kampung awak tatap kabasuo salamu lamu dirantau lamu lambe kapulang juo ba itu katonyo kini ndak ado dirantau salamonyo lai kok jale di nak kandung sinan bakato melabadaninyo kolaba itu kecek gae la sanang di dalam hati la sunyi di kiro-kiro indak kamano le kabatanyo selain di gae seorang kalau dapet gae kanda ambo kok dapet pinta jo pintu tolonglah badan dipakai tolonglah badan diri ambo sagalo pandapet gae kok ado batin cie duo tolong ajakan badan diri ambo menuntut
nuntui mola padogae lai jo batin bo manuntui yo lai kok buli kanda ambo lai kok dape kanda badan coy itu katonyo kini bakato di sinan mola gae tadi kok itu nangkang sabui kalau lai sabananyo kok lai bule dari hati nang kanda dak kabatan stadio gae membarikan cuy itu bana malanyo kini sadangkan inyo mola bujang jauh lah dape namo di sinan sanang hati bukan kapalang indak tabado sanang hati nang pinta lai kabuli nang kandak le kabalaku ba itu bana di sibuyong na banamu si bujang jauh mande jo bapak lah tabayang mencali raso kanagari lai raso kabasuo ko itu malah nanyo pikirkan tumpak di daerah paladang kadiaja carojo kasa sudah nang kasa jonana lui ba itu bana kamanuntui kok siang mulai jo kasanyo jo kasa kini kalau aja caro malangka kamalangka yo caro tangko kamanangko ba itu siang harinya kok malam duduk jo mengaji kok malam malayo duduk kamangaji manuntui alemu kabatinan ba itu bananyo kini nanyo ambil kapado gae kok kare nantan taki kok lunak nantan sudu tan garundam garagaji dipae mato bageliang ditaki kan yang badangkang tan sapi jo tan guntiang ndak talo dimakan basi ndak talo dimakan di malelo itu alemu mola kanyo ambil itu lalemu kanyo tuntui cuy itu bana si bujang jauh kabaki gae rampaladang sanang di dalam hati sunyi di dalam kiro-kiro nang gae kini majan yo manggil yang gae kanyo yo la santiang pada to kini cili aja du dape du dia aja tigo pandai tigo dia aja ampe pandai itu bana kecek gae namu lo abi kasadonyo kini cuy ko maladiang bujang jauh libarat yung kamanimbo namu lo karyang diang ai kasadonyo namu lo mati mato ai ba itu bana ola kece gae tu de di Itu bana malanyo kini dek pandai mala si bujang jauh alemu nangkanyo tuntui iyolah didaki buki nambah kabui diambil malah bamban mudo-mudo mangko capek muka buelemu nangkanyo tuntui caro-caronyo lah tahu ju cuy itu bana malah bujang jauh di
tanggung sanang hatinya, di malu hati nak kasanang, tiok dicari lai dapet, tiok diminta lai boleh. Di malu hati nak kasanang, coy itu bana bujang jauh, lesanang di dalam hati, nanda bilang bujang jauh itu dulu jogai larang paladang. Sadang de inyola jogai tu nang kalau inyole nambadu nambak baraba tabang du tampak gae tampak bujang jauh di